halkının %90'ı Müslüman olan bir ülkede ülkenin hırsızlarla, dolandırıcılara inanıp onlarla yatıp kalkması ne kadar enteresan bir şey değil mi? Kur'an'da ne diyor? Ne kadar az düşünüyorsunuz. Biz hiç düşünmüyoruz arkadaş. Bak bu ceviz ağacında akıl yok, fikir yok. Hadi bakalım isteklerini yapma. Ne ceviz verir ne yaprak verir. Kökten gurur valla. Ceviz kadar aklımız ermiyor. Hadi gari.